Si pini Jilangso pini Karbi Lo Charli Asong lapen KSYC ilitum chelar rapet lapen kadokave dak somphang do-an itum vangsi pini Jilangso ahavar nanghumrilo. Pini dak vang pen abang ilitum isi ning dukpiklo. Pi apotlo ma pulo tangte pini Karbi alongri mate Karbi Anglong si Karbi ahem achiphri lapuson atomon si menangjapdetlo. Ahoklo lake Marat longri ahavar pu ilitum kadokave ta chini. Tebonsita pini Karbi hichan Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi Anglong arat aphan si karjappi abang tene jangsi pini Team Karbi Anglong keja atum jasemet Karbi amenang ahem, amenang akhei ahem kachiphri do, kachiphri as labangso asai keklem abang lake nelitum pen sodak pinremlo lapen pini ladak arat atum jasemet kedo kesung osomar bilerler atum sitame kacharli ahin kanahok, pini school ahem kaphalangno, lahai hui kadokave sitame dak thekponlonglo. Lasi lahai abang ke lake pini Team Karbi Anglong aphan nelitum pen kipu kangtung abang lahelo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong ke lake Karbi akhei aphan le karjap lapen Karbi akhei aphan kapathe a council kali lake. Pini langdamlonang. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong KSYC lapen kaprek kaprek asong atum dak chelar rapet asong atum ke pini Jilangso along tharle nangji pu ajak dingklui pen kachesong kali. Ilitum kachesong ke lake pini aron re pen kedo konatlo. Pini ilitum akhei aphan nangkelangrop mate akhei aphan nangkachenek. Akhei atum Karbi akhei si dak reng ahut kesonang pu adim nalo. Ilitum kadokave ta chini lake PGR VGR alonglelo. Sitame halabangso alongle along abang ke pini nok erong ta latum chordampet hai he. Hem sarnui isi ta latum eplang latum kachohek dam lapuson ave. Sitame pini Jilangso arat aphan abang latum chohai undet, Karbi hijan chohai undet abang ke lake ilitum aphan kopai kelang nonai pusi ilitum pu ingtung. Lasi lapuson abang klem nangne Team Karbi Anglong atum jasemet Team Karbi Anglong kejapon akehai si CEM Tuliram Ronghang nang sitame Karbi a-ok avi pen final ta CEM keman lapen nangli longle phelang pen kechenglok nangli rit sitame lake pini nangli kachibirti sitame lake Karbi akhei a-ok avi, Karbi akhei akhi adat pen final ta CEM kemanpon nangli halake nangli cheparok ka-inu. Pini Karbi akhei finally aphan ta CEM nangpaman. Pini Karbi Anglong ajoine, Karbi Anglong arat ajoine final atum labangso serang hoi kangni longver chot. Halabangso alam nangtum teneri. Lasi Jilangso arat aphan nelitum jasemet pet, ladak ahokpet alangtum aphan rehabilitation mate kedo kethak asai nangtum kaprek along sitame sik pinangji lapen dak kacharli asomar latum akai alam dol hon kapanahok detji abang nangtum klem nangne labang nelitum pen nangchiningrilo lapen nangpachinilo. Lasi nelitum pen ke sodak pen nangtum aphan sitame nangpachinilo thot asonlo. Pini Jilangso ahavar le nangtum katharle vek nangji lapu kali. PGR, VGR ta hala ta Marat aphan si kapathelo. Marat mareng api aphan kapajuiji, kepedoji kaji adim kapachopanji adim pusi nangtum kipulo ke. Pulotangte halabangso adim nangtum tharle paphrang non. Pini dak Jilangso along tharle nangji pulo nangtum kachesong kali. Lapen nangtum akemang, nangtum labangso kopilo ma kipuji, nangtum labangso khei kachinghon angthek abang nangtum chepaklang tha. Khei kachinghon angthek nongsi nangtum chepaklanglo pulotangte labang ke nangtum aphan ahok aha Karbi arat do-an sitame manpeng nangpiji sitame pini asonson Jilangso arat aphan la nini angbong katharle lap abang ke, labang ke aron re lapen lake chokche pusi nelitum pen jongdak ingtung. Athema dak ke eviction notice nangpalesi nini apor kipisi nithom vet pusi dak arat atum nangpachini, lake konat aron lo. Pini ahem arit, nangtum ahem free non, thangnat sitame hormu hortar pen kachenglok kadokave kaphalangno pilap ke nangtum konat ajakong si nangtum kelonglo. Lapen ladak Jilangso arat atum ke, pini dak ke ser le kachephur kali. Ladak ke thoithe bonghom thengthe sok si katiki. Ladak pu ananta nangtum Karbi akhei kachoklem kachodam along ta nangtum nangli mek kesodun lapuson do ma nangtum. Nangtum lapu an akhei aphan kachinghon avedetlo ma. Labang ke nelitum nangtum aphan nangpinrem ri pusitame un-e labang ke. Lasi nelitum pen abang ke tongsekot Jilangso arat aphan nangtum is avarsai mesen aphan nangtum pipon nangji. Labang ke nelitum pen nangtum aphan nangchiningrilo labang ke. Jongsi department pen Jilangso arat aphan thangnat kerap avedet pulotangte nangtum lo charli asong pen isi asong pen nangtum pilo cherap avedet. Labang ke lapuson lo, Jilangso arat aphan jongsi la alanglitum Team Karbi Anglong pen thangnat akerap ave, thangnat avarsai piponpedet pulotangte nelitum Jilangso arat alongsi nelitum arjapdun thipji. Nelitum arjapdun thipji labang ke thevet alam, Jilangso along kedo atum ta Karbi saide. Lapen Karbi atum ke labangso inglong, labangso ingnam, labangso anglong si kedopo ladak ke. Ladak ke nelitum ke UP Bihar along atum damthai avelo. Lapotsi ladak ke ajat pen non sitame Jilangso arat sitame chedolong nangji lapen alangtum labangso kavolengdunji labangso a-right. Livelihood labangso a-right abang latum chelongvek nangji. Athema labang ke alanglitum ta Karbi Anglong si kedo, kaprek UP Bihar alangtum longle kethidam lapu kali. Lapen labangso ahavar along jasemet pet, Kopilo ma, pini Karbi Anglong along Karbi akhei atum kedo aling sitame lake longle phelang kacheraikom aphansi kedo chot. Kachithi le pule ilitum kipu nangji kali. Lake ilitum ke lake inglong Sixth Schedule alongri pulotangte lake Habe le donon, Haram le donon, Mara le donon sitame Karbi akhei mate ilitum tribal aso atum ke lake longle phelang kacheraikom akhei pusi bang nangkejong. Lasi dak kedo aling sitame lake ilitum ke longle phelang kacheraikomji aphansi dopo labang, alangtum labangso knowledge bang do nangji. Sitame pini ke ilitum Karbi akhei a-ok pensi pini Karbi Anglong Autonomous Council kemanvek sitame labangso apor ta ilitum aphansi Karbi hijan angbongsi hotur kachekam abang ke lake lapen kaprek ilitum kopai kelangno ke ilitum ke longdam lo pusi ilitum abang ke pachinilo. Aphrangsi itum pini KSA lapen KSYC pen sorkar atum, Karbi Anglong kachari, council kachari atum, Karbi atum ahem, Karbi atum ahem uchini lor pen ladak Karbi atum aphan kiplungji asai keklem abang itum sodak pen pinremlo. Lapen manduni tame labang ning chepangsam un-e. Lasi pini ladak pen itum Jilangso arong abang pen Karbi Anglong Autonomous Council kejat aphan isi kipudak atum abang lalo. Latum aphan ladak pen nanglitum jongsi Mara longri along pado longle te kaprek adim thik thik pipe tik tak abang ke ladak pen karplungji pu abang itum kroikre. Nangtum jongsi Mara longri pensi kaprek adim bidamji atovar dolang le pu dolang kaprek alam lo. Sitame latum aphan kaprek adim thik pipe pensi latum aphan reng ak pu masi plungjui pu ke nelitum kroikre lake. Athe itum demand abang ke clear ladak ke. Government alongle along sorkar along kedo madu aphan non Karbi non kaprek akhei non entertain ingtungte pu. Aphi latum abang angtan me nangchongvir atum aphan plungple si lahei mena Karbi aphan hai unchot mane latum ke Supreme Court High Court along case pi thekthe pu chinilo. Keduk kelak pu chinilo pen latum aphan ke target pen Karbi atum aphan kiplung thap-i pu ke nelitum kroikre lake. Pudaklo dak pensi nelitum ke. Lasi lake prapjin pen council atum ning chirui thusi latum aphan dak Jilangso along kedo Karbi arat aphan kaprek settlement ke adim kaprek mesen adim dak le pado longle tame kaprek mesen adim kipiji pivek nangji pusi nelitum pudaklo. UP Bihar pen kevang aparok thana kechengsi dak phlungdet tha. Yes. Uttar Borbil along kedo, PGR along kedo, Phelangpi Girls School along lelong kedo, hadak Phelangpi la departmental land, soil conservation along le kedo, halabangso along le aphrangsi eviction klemnoi, klemdet aphi nelitum aphan punoi, nelitum asi dak chingvaiji. Non abang hala chot kali, eviction keklem ta nithom vet apor kipi. Ta hala eviction keklem notice nangkipi arni amatsi, labangso arni amatsi pini kove arong dak kechor tekang. Pini ladak lang sinang school ahem, school ahem kali tuition kachothan arni arve dokokji pu amen pen tuition kethanji pu ansi ghonta hini vet, ghonta hini vet tuition kachethanji pu ahem ta pini otekang dak patong pidak dak dak. Pini ladak keplang o kiphi o kali, pini dak glass corner atum aphan, pini parok atum aphan, pini Diphu along a building a chiri chiri longle pithek sitame pini ladak Jilangso atum aphan pini dak kaprek thangnat ta kehangli. Tuliram Ronghang kehai akhi le kehang kali, Amarsing Tisso kehai akhi le kehang kali, ladak ke dak aperi cholong un-e, manghu mangram Karbi kave kesung thektik thektik Karbi atum aphan pini la-an ta itum Karbi Anglong Autonomous Council rap thekthe ma, la-an ta jinso thekthe ma, la-an ta lang thekthe ma, nanglitum Karbi kachinghon pu Karbi kachinghon ke angthek lahelo ma, lasi nelitum kipuji ke lapen anpar Karbi kachinghon thekthe, Karbi aphan kachelang remang thek ke lapen anpar ke avelo. Avelo. Lapen anpar kachinghon thekthe, lapen anpar Karbi aphan kacheber, lapen anpar Karbi aphan kachelang rem, lapen kachelang selet angthek ke avelo. Apotsi nelitum akehai Tuliram Ronghang aphan inut Karbi pu amen pen ke diya-i, sitame inut CEM pu amen pen ke nelitum ke diya un-e alangliphan. Alangliphan inut Ronghang sangho, Amarsing Tisso kehai inut Tisso sangho pu amen pen inut Karbi apot diya-i, sitame inut MP, lapen inut a CEM pu akehai Tuliram Ronghang aphan alangliphan itum diya un-e. Athe non apor Karbi aphan nangketheng nangkechok ivi phik kibunang, kachiru kachar namnang, along along eman kedamnang, along along ering kesonang, along along elongle kangbonang, non aporsi Karbi angbong kachenekji, Karbi angbongsi kacheberji, Karbi angbongsi kachenek, methang hutur kachekam ke hala ke nelitum ke chechak un-e lapen mo non phit kroikre. Karbi Anglong Autonomous Council CEM pulo, ladak Jilangso along eviction abang ke Supreme Court pen order pusi eviction dolo pusi pulo, laso pusi pulo. Supreme Court order jonghe eviction de lason pulo tangte, pini ante non VGR along ke ante. VGR along hadak eviction ke mala departmental, lake Supreme Court order ke labang ke la chot kalilo, pini Karbi Anglong akangpi departmental along ke ante pini soil conservation along Phelangpi along dokok, hala ke ne komane Bihari ban kapado longle mate lake. Pini Phelangpi Girls School alongle along haladak Bihari atum aplang pen dothip. Hala ke ne Girls School alongle ke hala ke Bihari aphan kepik alongle lo mante lake. Lasi lahai ke jasemet pen ke kachepik. Lapen non ahok dak nangchelang ke lake forest asai kitum si nangcheklang. Forest asai kitum si hem nangparu. Sitame jasemet pet ladak abang ke Tuliram Ronghang kehai ketoi ajoine si pini dak eviction nangkeklem. Lapen anpar tame pini Johnny Timung kehai, Johnny Timung kehai pini dak Lumbajong ahin pen inut representative haidet pen Johnny Timung kehai haidet aphi pini Karbi atum longthom longphli eviction klem-etlo. Pini Johnny Timung kehai pini konatlo kedo ke? Pini Johnny Timung kehai ke pini Lumbajong arat aphan, Lumbajong a-Karbi Karbak aso aphan pini kanghon kelang karjapi abangphu lo pulote tangte pini konatlo kedo ke? Pini 3 kilo ada eviction klem-etlo. Tame pini parok atum aphan eviction klem nangji, Karbi aphan aketheng nangkechok avi aphi kibu atum abang ke pini bang hem chikimlok. Lujok si somdam. Hadak nok si katikilok hadak. Lasi laso along abang ke Team Karbi Anglong atum alanglitum aphan kedo avarsai pek nangji. Kedo avarsai pek nangji, dim aklong pek nangji, lapen Karbi atum komane parok UP Bihar pen kevang atum si dak achiri pharo pharo jongsi dak nangcherai thek pulo tangte chiri isi, chiri isi hini bera longle ke Karbi Anglong, Karbi alongle, Karbi alongri apotsi dak Karbi atum adim aklong chelongvek nangji. Lale. Nanglitum pini penang karju do punya. Ladak Jilangso ahavar along nithomvet apor kipi pen, sitame apor kipi pen ateng pen kalidet si la department atum nang kadokave hem ri-free-lok aphan atum pilok. Ladak abang ke the jasemet abang ke eviction keklem nithom apor kipi, jasemet ke nithom apor kipi hala ke chokchelo. Tame lapen anpar tame pini ladak ke Marat Langri ke, Marat Langri Wildlife Sanctuary pulo, dak abang ke Marat Maring api kedo adim pulo. Tangte pini Marat Maring api kedo adim pulo, la-an aningkan ningkan thengpi kanghulok ladak abang halaso isi ke dak theklongle ma, hala ke Marat Langri kali ma. Pini ladak abang ke openly ladak koila kiphur, koila adet phurjaplo, hala koila kiphur ke lake ne Marat Langri kali ma, dak hadak abang ko Marat Langri adim koila phurme ma. Lason thotsi lapen akaprek abang ke pini dak abang ke Marat Langri adim, ladak abang ke pini dolongle dak abang ke dam nangji pusi pu pulo tangte, Marat Maring kipi adim pulo tangte, lason thot Marat Maring kedo adim ke haladak Uttar Borbil along hadak VGR along hadak ke, hadak ta Marat Maring chainong chai chelong kivi adim lo tangte pini haladak Uttar Borbil along haladak abang ke eviction nangji pu kan aningkan isi sode Karbi atum kachesong aphi anta haladak kiphlungji kali si Dorsing Ronghang kehai ke hadak nujok si kesomdam thu. Pini arni aningkan si soselo puvoiphit tame pini arni anta hadak Uttar Borbil along pen Bengali atum aphan kiphlungji alam non anta avelang. Pini PGR along pini ningkan isi soselo, haladak PGR angkang along ta non anta Bihari atum aphan kiphlungji alam non anta alip chipurpelang. Pini Uttar hala Meghalaya along, Meghalaya along pini Meghalaya adak non Jaintia Hills along hadak election kedo. Pini haladak Jirikindeng along atumi hedong kili kedo kilometer 25 Karbi Anglong arlo nanglut-etlo, Jirikindeng an nangle-etlo. Tame pini arni anta Team Karbi Anglong atum pini ano kangthong chekrongdet. Pini jongsi dak Marat Langri pu amen pen jongsi Jilangso along jongsi pini dak eviction nangklem, phurui choponbom, komane a-Karbi atum amethang kachu-e phurui chu-up chotsi, halabangso phurui ke-up choponbom, kove thumbom, choponbom, Buguri arong thumbom, choponbom, kopine thengpi kachu-e kacholang athengpi thengra the thumbom. Lason thotsi kethumji pulo tangte, pini aphrangsi, hadak Uttar Borbil along PGR pen, pini dak komane soil conservation alongle, pini Phelangpi along Girls School alongle, pini khelo Phelangpi PGR alongle, haladak akehai Tuliram Ronghang hadak nok erong bak choram pet tha jongsi adom do pulo tangte. Pini hadak Uttar Borbil, pini PGR along, pini departmental Karbi Anglong along along ko-ansi kacherai ma, haladak kove erong bak choram pet ajakong do kengpak sok erong bak phudam pur hai pulo tangte, la nelitum aphan, la pulo tangte, nelitum aphan paklang do, jongsi adom do pulo tangte, sitame haihe pi apot pulo tangte, Karbi atum ke, Karbi atum aphan cheber unchot, Karbi atum aphan cheber sit kachelang rem, Karbi atum aphan chi-un chot. Lapen anparta kedamtang apor, arnisi adong Sarthe Phangcho alongle eviction keklem ahut, halaso ahut kopilo puke, o halaso ahut ke Sarthe Phangcho alongle eviction, ahem eviction klem ahut halaso ahut Bihari atum aphan ke, halaso ahut Chhat Puja do, Chhat Puja kedo apotsi eviction klem un-e pu. Tangte Karbi Anglong hadak hala ke edonvet, edonvet Chhat Puja do pu ajoinesi eviction klem un-e pu. Tangte pini Karbi atum ke ningkan asek pen rong aje kapathenei pulo tangte kardom arnam arni kardom Karbi pen anparta kapathenei Karbi aso atum aphan pulo tangte la Karbi jutang asong pen kapatiripon Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival hala helo. Tame non abangke la Riso Nimso Rong Aje apor chit ahut anta Karbi atum non an apor la anta Karbi team Karbi Anglong kachari atum akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso, alanglitum do-an Ko-an atum, netum ta Karbi, netum ta Ronghang, netum ta Tisso, netum ta go back pu nangpuri, netum ta Karbi Karbak aso chinghonduk pu tangte la rong ajo apor chit tame Karbi aphan kamekkri meklang, areng ahu ahem arit kapaheno, athengpi thengphrang kapahenopi hala helo ma Karbi kachinghon ke. Pini rong aje apor chit bang kekan kelun arong aje pini apini chothakji, tar chupuji, arphek chojorji, pini labangso rong aje apor chit Karbi atum rong aje kethenei apor pini Karbi atum an kachenek, Karbi atum mekkri meklang chechak nang hala helo ma Karbi atum kachinghon.